Tere! Mina olen Triinu Sirge. Olen õpetaja, olen koolitaja, olen heaolu looja ja mul on väga suur rõõm, et sa oled täna jõudnud siia seda videot vaatama. Kui sa oled jõudnud, siis sa järelikult oled õiges kohas. Selle video impulss tuli mulle juba mitu kuud tagasi, aga see õige asi ei formuleerunud kuni tänase hommikuni. Ja see õige teema formuleerus tänasel imelisel hommikul. Ma salvestan seda videot väga erilisel kuupäeval. See on 8.8 portaali kuupäev ja see teema 8.8.8 on külluse teema. See on külluse loomine, külluse aktivatsioon. Ja ma tahan jagada seda külluse teemat täna teiega. Nii et alustame seda külluse teekonda koos ja tahan jagada ka seda, et augusti lõpus kutsun sind taro teekonnale. Ma olen olnud õpetajaga tarokaartides ja teen nüüd uue kursuse, mis kestab 8 nädalat ja toimub Zoomis. Et kui on tunne ja soov õppida tarosüsteemi tundma ja kasutama seda igapäevaelu praktikates, siis võid vaadata selle video all olevat linki, kus on siis kutse registreerimisele. See toimub kolmapäeviti õhtusel ajal. Ja taroteekond aitab tuua sind lähemale iseendale, täpselt samamoodi nagu meie tänane külluse teekond. Kui sa selle video lõpuni vaatad, jõuad lähemale enda külluse radadele. Ja alustame siis. Minu esimene kaart, mille ma täna hommikul välja tõmbasin, on see, mis siin on laual. Selle kaardi nimi on väike raha. Ja iga suur asi saab alguse väikestest sammudest. Nii on ka rahaga. Hakates iga kuu kõrvale panema raha ja iga kuu seda kogudes on aasta pärast juba summa piisavalt suur. Ärge kasutage seda raha tühiste asjade peale, vaid koguge nii kaua kui võimalik ja kasutage seda oma töösse või tegevusse investeerimiseks, et see tooks teile uut raha jälle sisse. Või ostke selle raha eest mõni arendav raamat või kursus. Nii suurendate oma sissetulekut ja teadmiste pagasit ning sellel on edasiviiv energia ja jõud. Selline väikese raha sõnum tuli praegu, täna hommikul ja see oli just peale seda, kui oli formuleerunud selle video nimi, see külluse aktivatsioon. Ja mis see küllus on? Et ühest küljest on see küllus raha, aga teisest küljest on see küllus ka armastus ja edu ja lihtsalt head suhted, hea olemine, hea tervis. Et seda küllust on meil tegelikult igal pool ja tihti me ei märka seda ja loodan, et me märkaks seda küllust rohkem või minu üleskutse on, et märka seda küllust enda ümber rohkem. Ka see tohutu vihmasadu on mega suur küllus, sest see on ju külluslik vesi ja veeenergiat vajame me eluks kõik. Vett vajame me kõik absoluutselt, nii taimed kui loomad. Nii et märka seda kõike, mis on meie ümber
Ja tihti enda kogemusest võin öelda, need kõige külluslikumad asjad on kõik meie ümber olemas, et see kõik on meie ümber olemas, see küllus, kui sa vaid valid märgata ja valid seda valida. Nii, selline sissejuhatus siia kaardi lugemisse. Ma jätan selle väikese rahakaardi, mis on siin rohelise värviga siia taustaks ja siia kaardi lugemisse täna tulid ka sellised märgid nagu kristallid. Tuli siis malahiit, mis on selline ilus roheline külluse rahakristall ja tuli ka tsitriin, mis on külluse kristall. Nii et nagu ma juba ütlesin, ma salvestan seda videot väga erilisel 8.8 portaali päeval ja see külluse energia tuleb siit läbi ja teemaks ongi külluse aktivatsioon, et paneme selle külluse enda ellu voolama. Nii. Ja miks ma tahtsin seda kaardid lugemist teha, on just see, et ma olen vahepeal nii palju erinevaid uusi kaardipakke saanud, nimelt 8 tükki ja see on ka märgiline just siia 8.8 külluse kaardi lugemisse. Nii et täna ma siis kasutangi kõiki neid 8 kaardipakki, mis on uued ja paar tükki võib olla siin juba vanemad ka, mis ikkagi tahtsid tulla siia tänasesse hetke. Nii et naudime seda koos veedetud aega ja vaatame, mida sõnumitel on meile siis tulla. Ma tervitan imelisi alguseid, imelisi õnnistusi ja külluslikke üllatusi. See praegune kaart võtab kokku kenasti selle, mis ma just rääkisin, et ma tervitan küllust, ma võtan külluse vastu ja märkan küllust igal pool enda ümber ja üllatun külluses, kui külluses ma elan. Nii et külluslikud üllatused ja vikerkaar, imeline värvide kombinatsioon, tähesära, et kõik see loodus kas või on meie ümber juba nii külluslik ja ilus ja praegune aeg on väga külluse rohke ka looduses, kus küpsevad viljad, kus valmivad kõik head ja paremad asjad, mida loodus meile annab, nii metsas, peenral, kus iganes, et tasub seda märgata ja tasub seda nautida. Nii. Võtan siit kohe teadliku külluse looja kaardipakist ühe sellise küllust toetava kaardi. Vot nii, tuleb selline sõnum, kas sinu taotlused pole veel realiseerinud. Ole oma taotlustega väga detailne. Ole positiivne ja kerguses. Siin võibki olla see, et sa oled küll küllusest unistanud ja loonud seda justkui enda ellu, aga seda kõike pole olnud veel sinu jaoks piisavalt või seda ei ole realiseerunud, siis siinkohal kutsub see kaart olema ülesse väga detailne. Kutsun sindki olema enda loomistes väga detailne ja pane kirja paberile täpselt need asjad, mis sa tahad enda ellu luua, mis on need kohad, mis sinu tähelepanu vajavad, mida sa tahad selles elus luua, mida sa tahad teha, milliste inimestega sa tahad koos olla, aega veeta. Ole sealjuures positiivne ehk sõnasta need soovid
enda paberi peal juba positiivses võtmes. Näiteks, kui sa tahaksid kogeda elu välismaal, siis ütle, et ma elangi juba välismaal ja pane see paber ära ja mõne aasta pärast märkad, et sinu soov ongi täitunud, aga mitte siis ainult välismaa, vaid täpselt ka see riik, see koht, see koht just, et kus täpselt, milline külakene, milline majakene, et kõik need asjad, mida täpsemalt kirja paned, mida detailsem oled, seda rohkem tulevikus üllatud, sest küllusel on kombeks üllatada ja see üllatus viib sind üllatuslikku küllusesse. Nii et teiseks on siin märksõna kergus, et kõik, mis tuleb meile kergusega, on kindlasti see õige, sest kõik, mis tuleb läbi raskuste, on võib-olla vahel vajalik õppetund, aga just see, et see õige loomine, õige külluse loomine toimub läbi südame, läbi kerguse, läbi helguse, läbi selle armastuse, läbi puhta armastuse, et siin ei ole ootuseid, siin ei ole selliseid kontrolli, siin ei ole pinget sees, vaid see ongi selline voolav, vaba küllus. Voolav, vaba küllus. Nii. Järgmised on mul elulisuse sümbolkaardid. Need on uued, väga ilusate piltidega. Ja vaatame, mida siit küllus tuleb. Millal siit küllus tuleb? Küllus tuleb sinu ellu siis, kui asjad on tasakaalus. Kui sa lood enda ellu tasakaalu enda sees kõigepealt, et mis on sinu sees, kas sul on mingisugused konfliktid enda sees lahendamata, oled sa pahane millegi peale, hoiad sa enda sees viha. See kõik survestab sind sisemiselt ja ei luba sul olla tasakaalus. Ja kui sa ei ole sisemiselt enda asjadega tasakaalus, ei saa ka väljastpoolt olla asi tasakaalus, ehk siis sa ei ole tasakaalus üleüldse. Ja ma arvan, et me kõik oleme tundnud seda tunnet, kui asjad on tasakaalust paigast ära. Siis me oleme pahased, rahulolematud, meist tekib frustratsioon, viha, me oleme nagu pahad inimesed enda lähedastele. Seda tegelikult ei vaja meist ju mitte keegi, et see on ebamugav kõigile. Selle tõttu on oluline leida tasakaal eelkõige enda sees, et lahendada ära võib-olla sellised teemad, mis on minevikus olnud, et ma ei ütle, et peaks minema mingitesse väga kaugetesse minevikusündmustesse, aga vahel on oluline lahendada ära mõni sõlmpunkt või päästikpunkt, mis on olnud minevikus, aga mille tõttu sa oled jäänud sellist viha endas kandma või mingisugust negatiivsust enda sees hoidma. Ja see muster kordub sinu elus kogu aeg ja siis sa mõtled, et miks mul kogu aeg asjad ebaõnnestuvad. Ebaõnnestuvad sellepärast, et see on kunagi sul õpitud muster ja sa lihtsalt toimid enda elus niimoodi. Sinu sees ei ole see koht tasakaalus ja siis läbi tasakaalutuse sa suudadki elus olla, aga see kogemus sinu jaoks oli vajalik siis, kui sa olid võib-olla väike laps ja näiteks ema ei pööranud sulle piisavat tähelepanu ega armastust ja siis sa läksid lapsena tasakaalust välja enda sees, käitusid kuidagi
halvasti, et saada ema tähelepanu ja ebaõnnestusid selles, aga selle mustri võtsid sa kaasa ka enda täiskasvanu ellu ja juhtub nii, et täiskasvanu elust saadavad sind tasakaalutused, ebaõnnestumised, et siis tasub vaadata korra selja taha, pöörata pilk minevikku, pöörata pilk enda sisse, teha tööd sisemise lapsega või teha tööd konstellatsiooniväljal näiteks, et leida nendele kohtadele rahu, anda nendele kohtadele õige koht ja leida siis see tasakaalupunkt endas, et kõik saab alguse meie sisemisest meist. Ja kui meie sees on tasakaal, siis see tasakaal peegeldub ka välja ja siis me paistame väljas ka teistele rahulikuna, me tõmbame ligi ka teisi rahulolevaid inimesi enda ümber ja läbi selle me saame tõmmata ligi ka küllust enda ümber, sest see kõik on tegelikult sellises seoses, sujuvas seoses. Nii et tasakaal asjade vahel on väga tähtis ja leia see koht, kus sul täna veel ei ole mingi asi tasakaalus, vaata sellele otsa, vaata sellele julgelt otsa, sest selliste punktide vaatamine enda elus nõuab ka omajagu julgust, sest alati ei ole meil seda julgust võtta, järelikult ei ole siis selleks õige aeg, et see õige aeg alati tuleb, et kui sa tunned, et sinu sees on rahulolematus, tasakaalutus, siis vii endas läbi transformatsioon, vaata sinna sisse, kui sa üksi ei saa, küsi abi, pöördu minu poole, pöördu kellegi teise poole, kes aitab sul jõuda sinna tasakaalupunkti ja läbi selle saad sa edasi elus liikuda kergusega. Nii et tasakaal aitab külluse loomisel absoluutselt. Nii, siin on mul ühed sellel aastal valitud kaardid, aga nende sõnum on väga rõõmustav. Ma võin täna otsustada oma energiat nihutada ja pühenduda armastusele ja rõõmule. No kuidas saaks veel paremaks minna? Täna sellel maagilisel 8.8 portaali päeval ma otsustan oma energiat nihutada ja pühenduda armastusele ja rõõmule ning küllusele. Armastus, rõõm, küllus. Nii. Vaatame, mida näitavad meile tarokaardid sellel korral, kuidas seda küllust luua. Vaatame, milline on kõigepealt see valupunkt külluse loomisel. Tuleb selline sauade 8, mis näitab, et asju on külluse loomisel palju, et teekondi on siin mitmeid, mis pidi küllust enda ellu luua ja ühtepidi see kaart näitab seda, et sa juba oled teinud algust nende külluse loomistega enda elus ja sa oled pannud mitmeid asju algatama, et selles suhtes sa ei ole olnud see, kes on niisama passinud, sa oled väga tublisti võtnud vastutust ja tuleb juurde siia teine kaart, mis on sauade 6, mis näitab võidukat arengut, edasiliikumist, külluse poole liikumist ja siin tõuseb esile roheline värv, mis on ehtne rahavärv, ehtne selline materiaalsuse värv ja soovitus on, et
veeda aega rohelises keskkonnas, et see roheline ümbrus paneb sulle nagu sellised mõtted pähe või annab sulle sellist energiat, mis aitab sul uusi külluslikke asju luua, et ta nagu kuidagi rahustab, maandab, isegi mets, täiesti selline metsa minek on väga hea soovitus praegu. Mine sellisesse rohelisse metsa ja ole seal selle looduse keskel, kus sa tunned, et see tasakaalustab sind, viib sind tasakaalu, mis oli meil ka väga oluline komponent külluse loomisel, külluse aktivatsioonil ning siin näidatakse seda, et oled juba teinud samme külluse loomiseks ja oled seda teemat võtnud enda elus tõsiselt ja sind on saatnud ka juba edu. Aga siin ongi nagu sellised nagu algelised sammud on praegu tehtud, et sa peaksid jõuliselt edasi astuma, kutsutakse rohkem kogema rõõmu, rohkem kogema rõõmu koostöös isegi teistega, et oled küll hea eeskuju ja näitaja teistele, aga koostöös teistega see küllus kasvab, et see aktiveeritakse nagu kõrgemale tasemele ja liigud edasi nendest kohtadest, mis täna sul ei ole tasakaalus. Siia tuleb jälle väga sarnaste värvikammadega kaart, jälle see roheline värv domineerib, et siin kaardis sa oled tundnud selle külluse loomisel enda elus mingisuguseid tagasilööke. Iga tagasilöök on võimalus. Sa täna ei ole veel seda mõelnud, et tagasilöök on sinu võimalus liikuda elus edasi, see on transformatsioon, see on muutuse koht ja see on olnud koht, kus asi ongi tasakaalust väljas. Tarokaardides 13 on surma number, muutuse number, transformatsiooni number ja see ongi siis, kui asjad on balansist väljas. Kui asjad ei ole tasakaalus, siis sa oled tundnud seda lüüa saamist ja ei ole näinud täna selles lüüa saamise punktis, et see on võimalus muutuseks, võimalus armastuseks, võimalus rõõmuks, võimalus külluseks. Ja see külluse loomine, punkt number 2 on see, et kui sa esiteks paned kirja need, mida sa tahad, mis sa soovid positiivses ja kerges võtmes, siis punkt number 2 on see, et pane kirja enda viimase aja ebaõnnestumised ja vaata, miks need asjad sul ebaõnnestusid. Vaata korra selle ebaõnnestumise põhja, et mis oli see, miks see asi sul ebaõnnestus, miks see külluse loomine ei tulnud välja nii, nagu sa ootasid, sest seal on õppekoht ja selles kohas saad sa leida selle, miks ei saa sa enda ellu küllust luua ja sealt sa saad leida selle koha, kuidas sa saad enda ellu küllust luua, sest on oluline muuta see viimased 3 näiteks tuleb viimased 3 ebaõnnestumist õnnestumiseks. Ja see on väga detailne töö, võta endale aega, kirjuta, vaata ja õpi viimastest ebaõnnestumistest. Muudame täna ära selle, et sinu ebaõnnestumised muutuvad õnnestumisteks. Vaatame, mis selle peale kaardid ütlevad. Absoluutselt tõde. Tuleb väga suure arkaani kaart
kõrge preestrinna, ülempreestrinna, mis ütlebki, et sul ongi vaja teha iseendaga tööd, et jõuda sellesse küllusesse. Siin ülempreestrinna taga on täielik küllus siin kaardil. See on ka sinu selja taga olemas ja see näitabki seda, et need ebaõnnestumised, mis on sul elus olnud, need sa saad pöörata õnnestumisteks ja läbi selle saad sa luua enda ellu, võtta vastu enda ellu selle külluse ja see on seal kõik olemas. Ja siin on ka märge veel tarokaartidele ehk võib-olla kutsutakse sind tarokaarte kasutama, neid õppima või kuidagi uurima, et võid tulla minu kursusele ja vaadata või ise õppida või vaadata, et kuidagi mingi vihje on siin sellele ja selline külluse loomine läbi selle on sinu jaoks täiesti võimalik. Nii et asjad on töös, oled teinud samme, vaata korra tagasi ebaõnnestumiste peale, et luua nendest tasakaal ja liikuda edasi õnnestumiste peale. Vaata enda sisse, sa oled kõrgemalt poolt juhendatud, sul on olemas see õnn ja näen, et see õnn, see küllus, see tuleb sinu õuele, et kaardipakist tuli välja 10, mis on selline lõpukaart, mis tähendab finaali, sihtkohta jõudmist, kingitust ja see vikerkaare sümbol juba siin tänases kaardilugemises teist korda tuleb, et siin ma tunnen, et see küllus võib olla ka seotud sellise pereõnnega, et pere on siin väga tähtis ja see peretoetus on ka sellel külluse loomise teekonnal hästi tähtis, et aktiveeri ka sellesse enda pere, et nad toetavad sind, et isegi ka lapsed, et selline toetus on siin olemas. Ja vaatame, mis on siin tulemas ka taimede maailmast, et ma olen suur taimede fänn, et mul on siin Eestist korjatud angervaksa taim ja selline looduse osa on taim ning siin on mul selline väga lahe kaktus, mis on nagu megalt kasvama läinud, et see kaktus on nii palju küllust siin saanud, et ta on nagu nii palju poegi endale siia loonud ja nii palju suurenenud, et ma ostsin selle ostsin selle kaktuse aasta tagasi ja see on nagu nii palju kasvama läinud ja selle aasta ajaga olen ka mina väga palju kasvanud, et see kaktus märgib täiesti seda, et kaktus on ka hea taim, et ei ole, et ainult torkab, et mulle sellised nunnud kaktused meeldivad ja ma valin neid, mis on pehmed, mitte nende väga teravate otstega lihtsalt ohutuse mõttes. Nii, vaatame, mis siis taimemaailmast meid siin toetavad, et igal juhul roheline värv ja see roheline värv on see, mis tuge annab. Ma näen seda, et mu küünal on siin megalt ära põlenud, et ma läks laua peal laiali, et see küllus hakkas juba voolama, et nii palju tekkis seda vabadust ja pingete vabadust praegu sellesse lugemisse. Ma tunnen, et nagu see küllus hakkas juba voolama ja aktiveeris täiesti, sai juba aktiveeritud see energia. Nii, tuleme tagasi taimede juurde ja taimekaart tuleb meile selline, mis on siis, siin on ka, selles kaardis on ka väga palju
rohekat tooni, aga väga kaunist lillat tooni, roosakat tooni, sinakat tooni. See taim on muskaatsalvei, salvei on see taim ja salveid olen ma kasvatanud koduaias endal ja salvei on tõesti üks selline püha taim, millega saab puhastada ja see taim ütlebki meile seda, et ongi vaja puhtust luua külluse teele, kui meil on liiga palju asju, liiga palju erinevaid asju, nagu ka siin see kaart 8 ütleb, et nagu mitmel rindel kuidagi üritame seda küllust luua, siis teinekord võib juhtuda see, et see küllus ei taha tulla, sellepärast et me oleme nagu liiga laiali hajutanud ennast ja see kaart ütlebki meile, et võta ennast kokku, koonda ennast ja puhasta ennast, et selline puhtus, salveiga puhastamine on väga-väga teretulnud ja see salvei on väga-väga mõnus taim ja ta on kõrge sagedusega taim, ta ühendab intuitsiooni, et siin meil tuli välja see kõrgem preestrinna, mis on selline tasakaalukaart enda sees, jällegi väga hästi sobib kokku selle 13. kaardiga siit kaardipakist. Ja see tasakaal enda sees on ka selles ülempreestrinna kaardis väga hästi näha ja siin selles taimekaardis samamoodi, et see intuitsioon siis sinu sees oleks tasakaalus ja see, et sa saadki enda seest neid õigeid suuniseid, õige tee kätte, kuidas jõuda siis selle parima eluni praeguses elus, et see küllus oleks sinuga igal tasandil, et see kõik sünnib sinu seest. Ma näen siin nagu sellist sakraalkeskuse energiat, et puhasta enda sakraalkeskust, enda elujõudu, et vaata, millistest tegevustest saad sa enda elus elujõudu ja vaata, millised tegevused sinu elus võtavad sinult selle elujõu ära. Hästi oluline on see, et sa hoiaksid ennast. Ära ütle kõigele jaa. Ütle vahel ka mõnele asjale ei, kui sa tunned, et see väsitab sind. Me ei ole loodud siia ilma selle jaoks, et ennast kogu aeg väsinuna tunda. Me oleme siin, et tunda elust rõõmu ja armastust ja nautida seda elu ja igat hetke. Ja alati ei ole vaja igale poole minna, igale üritusele ei ole vaja minna, igasse laagrisse ei ole vaja minna. Et hoia ennast, et see kutsubki sind hoidma enda eluenergiat ja kasutama enda eluenergiat õigete kohtade jaoks, õigete teede jaoks, sest kui sa enda eluenergiat suunad õigetesse kohtadesse, siis seal sa aktiveerid selle külluse voo ja võib-olla ei olegi vaja sellist väga palju neid teekondasid, meile piisab võib-olla ka täiesti ühest teekonnast, et see ongi see sinu tunde küsimus, sinu sisetunde küsimus, sinu kõhutunde küsimus, et see kõhutunne on hästi oluline ja kutsutaksegi siin seda kõhutunnet kuulama, et kuula enda kõhutunnet, mis teed pidi liikuda, hoia enda eluenergiat ja siin on ka hästi suur selline naiselikkuse energia, et see külluse loomine toimub sellises naturaalses olekus, et sa saad seda luua ka läbi naisenergiat, sa ei pea pidevalt kogu aeg tegutsema. Meil on kindlasti vaja tegutseda, et asjad hakkaksid liikuma ja et me saaksime elus paremini edasi, on vaja ikkagi mingisuguseid reaalseid samme teha, et kui me lihtsalt niisama ootame, et meile raavada sülle kukub, siis tõenäosus on väike, aga kui me ise enda südameteed käime ja teeme midagi kasulikku maailmale,
kasulikku teistele, kasulikku universumile, siis see universum tänab meid vastu ja saadab meile ka seda külluslikku energiat ja kõike küllust, et selline hoia ennast, erinevad tsüklid, nagu näiteks naiste tsükkel on ju see, et mingil ajal me oleme hästi aktiivsed, me panustame, me teeme, jälgi enda neid aegasid, kuna sa oled hästi aktiivne, siis on su energiatase kõrge ja sa suudad toimetada rohkem, aga siis, kui on see madal aeg, siis puhka, siis püüa rohkem võtta aega iseendale, lõõgastuda ja jälgi neid tsükleid, pluss siis nagu kuu liikumise tsüklid, et siin kutsutakse olema teadlik ja tasub puhastada ennast salveiga, et see salvei siis annab paneb asja voolama. Ja mul on siin olemas ka täitsa selline doTERRA, see on klarikalm, siin on ka salveid, ma praegu nägin seda, see oli mul käeulatuses, võtsin selle, et siin on ka seda salveid sees, et see on selline naiste õli, et ma panen selle energia siia ka juurde, et see salvei on selline tugeva lõhnaline energia, mis on väga võimas ja väekas, et natukene aktiveerin seda. Et võid koos minuga hingata sisse siis niimoodi sügavalt 1, 2, 3. Ja tunda, kuidas see salvei rahustav energia mõjub ja jõuab ka sinu rakkudesse ja loob sulle ellu rohkem tasakaalu ja läbi selle saad sa enda ellu tuua rohkem küllust. Nii. Mul on veel mõned kaardipakid, millest ma tahaksin ka võtta selle külluse aktivatsiooni juurde mõned sõnumid veel ja üks kaardipakk on siis selline väga kaunite piltidega teadvustasandite kaardipakk ja vaatame, mis siit külluse loomiseks siis meil täna tuleb. Vau! Tuleb selline imekaunis kaart, mis on selline hästi sügav. Vaadake seda pilti, vaadake seda kujundit. See on nagu selline portaal, mis särab keskelt, aga äärtes on selline nagu tumedad värvilised varjud ja see kaart on südame teadvustasandi kaart. Ehk see näitabki seda, et meie ümber igal pool on seda tumedat energiat väga palju, et ükskõik, kas me teeme mõne uudisteportaali lahti või kõnnime kuskil kaubanduskeskuses, igal pool on seda eksitavat infot väga palju, aga sinul tuleb usaldada enda südant ja see sinu südamekutse, sinu süda teab, see on see südameinfo, mis peaks olema see, mis on sul alati, esiteks see on alati sul käepärast, sul ainult vaid tasub korra panna käsi südamele ja vaadata seda enda südant ja kuulata enda südant, mis on siis see südame energia ja siin tulebki see südame ja kõhutunde koos energia, et see, kui sa tead, süda on see, mis justkui juhib seda
teed meil elus, seda külluse teekonda süda juhib, aga see sakraalne kõhutunne, kõhuenergia, see on see elujõud, mis viib sellel südameteel sind edasi. Ja jällegi siin need peaksid olema tasakaalus. Vaatame seda südame teadvustasandit. Selleks, et luua puhtalt tasandilt, on vajalik ühendus südame teadvustasandiga ning märgata, et südame kanal on avatud vastuvõtmisele ja väljakuvamisele endale vajalike kogemuste suhtes. Sedasi tuleb kergus sinu ellu kiiremini. Sa suudad vastu võtta ja anda tingimusteta. Vot selline süda. Ja seda pilti vaadates ja keskendudes endale ning oma elule, vaata, kuidas sinu elu voolab. Kui kergusega, siis on see kinnitus, et kõik on tasakaalus ja otsused teed südame teadvuse kaudu, mitte mõistusest ning vastuvõtmine ja väljaandmine on tasakaalus. Nii et vaata seda pilti ja tunneta, kas sa oled kerguses seda pilti vaadates. Kui sa tunned, et sa oled raskuses seda pilti vaadates, siis järelikult oled sa teinud palju otsuseid mõistuse tasandil. Aga mõistuse tasandil tehtud otsused ei pruugi juhtida meid külluseni, sellise külluseni, mis on aktiveeritud läbi südame tasandi ja mis loob sinu elu igapäevaselt edus ja rõõmus. Nii et vaata korra seda, kuidas see tundub sulle. Nii et kui asjad ei õnnestu või puudub armastus, siis puudub ka keha ja mõistuse vahel kontakt. Nii et armasta ja lähene armastusega küllusele, elule ja kogu olemusele. Selline südamekaardi energia tuleb ka siis siia juurde meile. Et väga-väga kaunis. Panen selle niipidi siia. Nii. Siia keskele jääb see. Ja lõpetuseks võtan siit sellisest kaardipakist, mis on siis meil teraapia ja ennustuskaartide kaardipakk ka ühe sõnumi veel siia külluse aktivatsiooniks juurde. Nii. Ja vaatan kohe, mida see kaart meile räägib. See kaart räägib meile, et usalda universumit. Usalda. Usaldusega on alati inimesel oma kogemuste pagas, kellel valusam, kellel leebem. Veel ebamäärasem on, kui sulle öeldakse, et usalda universumit. See tekitab küsimärke. Aga just see ongi õige. Usaldada universumit ja kõrgemaid jõude kui oma mõistus. Enam mingis olukorras ei oska hakkama saada. Nii et minu soovitus ka on alati, et usalda universumit, et see universum toob küllust, toob raha, toob armastust, toob õnne, toob rõõmu. Et usalda, vahel ongi lihtsalt vaja natukene rohkem elu usaldada. Et vaata tähti, vaata taevast, vaata öötaevast, et naudi seda elu ja märka seda, milline on see pime taevas. Kas sa näed, kui külluslik see on? Et selline usalduse kaart siia lõppu.
ja mul on siin sellised lahedad piltidega kaardid, see on ka minu üks uus kaardipakk. Mul on üleüldse ilmselt juba üle 100 kaardipakki. Ma ei ole veel kõiki jõudnud üle lugeda, aga mul on see lähiajal plaanis, et vaatame, mis kaunis pilt siit tuleb. Näed, imeline, selline heaolu pilt. Kutsutakse üles sind vanni võtma, nautima iseenda eest hoolitsemist. Nii et võta aega iseendale. Mine ujuma, praegu joon vett, sest miskit tuli kurku ja vahel ongi lihtsalt võib-olla vaikuses vaja olla, et võtadki selle duši või vanni või lähed ujuma lihtsalt vaikuses, et vahel ongi lihtsalt vaja iseendaga olla, sest iseendaga olemise aeg annab sulle võimaluse kuulata enda südant. Sellel ajal saad sa kontakti iseendaga ja see kontakt iseendaga on kõige väärtuslikum kontakt. Nii, et see tuleb ka siia juurde. Ja nüüd kõige viimane kaardipakk näitab on jällegi number 10, mis juba siin meil esines, selline rõõmusõnum, et see 10 ütleb meile, et asjad on jõudnudki praeguseks lõpule. Siin kaardis on transformatsioon ja liblikad muutumine. See näitabki seda, et me oleme jõudnud enda külluse aktivatsiooniga tänaseks ühele poole, sellel maagilisel 88 portaali päeval, kus sagedused on kõrged ja siin kaardil on ka see roheline värv jälle aktiivne, et seda rohelist värvi on olnud meil siin mitmes kohas, et see näitab, et usu endasse ja see kaart seostub siis ka selle kaardiga, kus meil oli see ebaõnnestumiste koht, et ära anna alla, sa oled imeline olevus ja see küllus on sinu sees olemas, lihtsalt leia ja vaata ja sinu unistused täituvad ja naudi seda kõike, seda protsessi rõõmuga ja leia endas üles ka see sisemine sära ja sisemine laps, et võta kas või mingisugune, mine randa, ehita liivalossi, et tee midagi sellist, mis kirgastab sinu sisemise lapse energiaid ja äratab selle sisemise lapse sinus üles, kes tundis rõõmu lihtsatest asjadest, et märka neid lihtsaid asju enda elus ja sa üllatud, kui imeline on elu, kui palju küllust on meie ümber. Alusta väikestest sammudest oma külluse teekonnal, ka selline mündi haaval kogumine on kogumine ja iga mündi, mille sa paned enda rahakassasse juurde varuks või investeerimiseks, see on ühe numbri võrra suurem, kui ta enne oli. Nii et oma taotlused saad sa teha kerguses ja positiivses võtmes. Ära unusta ka märkida 3 ebaõnnestumist ja vaadata korra nende sisse ning leida sealt need kasvukohad. Vaata enda südame sisse, kuula ennast, võta aega nautimiseks ja
jälgi enda sisemist protsessi sellega, et sul on kontakt iseendaga, kasuta salvei, eeterlikku õli või siis õlisegu, et eeterlik õli on ka siin mul täitsa käepärast, et kasuta salveid ja puhasta ennast ebavajalikust, usalda loomistsüklit, usalda, kui sa ütled millegile ei, siis sinu keha teab seda ja see ongi ei ning läbi selle saad sa võtta aega enda jaoks olulisteks asjadeks, et panna see küllus kasvama sellisel moel, nagu sina seda tahad. Et selline tuligi meie tänane lugemine siis siin selles kohas, et ma loodan, et sa nautisid seda, mina väga nautisin seda, väga ootasin seda, et ma jõuan sellesse kohta, et saan seda lugemist teiega jagada ja seda kõike külluse loomist aktiveerida ja nüüd ei olegi muud, kui me saame seda külluse loomist koos alustada, algus on tehtud, suured algused on tehtud, et nüüd saab siit ainult minna paremaks ning usalda ennast ja usalda universumit selles kohas, kus sa praegu oled sa see, kus sa olema pead ja sul on võimalus sealt kohast välja tulla, kui sa vaid seda ise soovid ja oskuslikult vaatad enda sisse. Meid täna toetas siin ka selline Ganesha, kes on küll India, selline külluse jumalanna. Ostsin ma selle kujukese Taist, et selline vahva vesiroosi peal istuv elevandi poiss ilmselt, et siin tal on nagu mitu kätt ja on ka erinevad asjad siis peos, et jaa. Ma tänan, soovin kõikidele kaunist külluse loomist, külluses elamist. Jälgige minu Instagrami kontot mystify.ee, vaadake minu kodulehte mystify.ee. Sündmuste all on tulevased sündmused. Mul on tulemas ka Human Designi koolitus. Minu Human Designi kaardis on aktiveeritud külluse värav ja olengi seda uurinud ja vaadanud, et mulle meeldivadki erinevad kaardipakid, erinevad ilusad asjad, et minu elus on see küllus asjade kujul realiseerinud, et aitan teilgi seda küllust siis luua ja seda kogeda enda elus, sest igaüks on meist armastust, rõõmu, küllust, tasakaalu, rahu ja kõike ilusat väärt. Nii et sa oled seda kõike väärt. Selle sõnumiga lõpetan ja nautige enda külluse teekonda ja märka täna vähemalt 3 ilusat asja, mis sinu ümber on külluslik. Nii et aitäh, võid panna like, võid kommenteerida seda videot, võid panna subscribe ja olen tänulik, lihtsalt tänan. Nii et kõike head ja palju armastust teile!